Tunia kong gen ding thu le leitung buppi, leitung buppi tua ka gen tua i Tedim pau ci ni, i Zomi pau. Hih pau tua ka sa limtang gen ding hi. Na ciamten. Tedim pau le Mizo pau sim loh peuhmah mipi lakah lut thei lo ding. Na ciamteh vo. Maw. Ana pau di ve. I kisin kul lai ve. Kei zong hi Tedim mi lo, Teizang mi ka ve. Tedim pau pen pau bek hi. Tedim mi cih bang om lo. A toma. I Tedim pen Kamhau sat, Kamhau pen Mualbem, Teizang ngai ve. Ciamteh, bang hak ken hih gen, mailam a thu tampi tak piang di tak ciang. Mizo pau le Tedim pau sim lo, Khalkha Falam pau, Tawngpai pau, kua pau, kua bang pau, cih peuhmah pen a kician taka muibun a ang piang ngei lo ding. Kong siang gen hi. Tedim pau le Mizo pau, hih teka khat sasan, leitung hun bei ma thung nei de ve. Tua tegel lo tua zong i Pasian na lian bek sem lo de ve. Ciamteh. Tua ciang a, tua ciang cin i pau tua sai. Tedim pau bek om ina, Tedim mi cih bang om thei lo. Min a ciang om thei lo. Kawlte na ciang, Khalkha Falam te ciang, Tedim pen khua leitang hi a min ai ve. Mihing min hi lo. Tua Tedim a tengteng le cin, Sihzang hi ding, Saizang hi ding, Teizang hi ding, Falam Khalkha hi ding, Ngawn hi ding, Lumbang hi ding, gentehna, Dim hi ding, Zo hi ding, Kuki hi ding, Thahdo hi ding, Tedim hi lo, amau. Tedim pen khua min, leitang min. Ciamteh. Ahi hanga Pasian tua taka kigawm teng khempeuh hi zat dinga pau piana, Tedim pau piangsak, Tedim mi cih bang om thei lo. Kei zong Teizang mi ka ve. Ka Teizang pau pen ka inn sungah zang ding. A pualamah ahih nak le mi khat peuh tawh le Teizang mi kei nak le Tedim pau ka zat ding ana. Sin kul lai ve. Tedim pau pau thei lo ci. Lai Siangtho siam, Kawl lai siam, Zo lai siam, Zo lai ci pen i Tedim lai ve, Mang lai siam. Pau ciang Tedim pau pau no ci dawipi a tua bang mihing. Kawl pau te pau thei. Tedim pau pau lo in Kawl pau kipau thei lo ve. A khiatna. I labute i Tedim labu, Lai Siangthote i Tedim pau, i labute i Tedim la tuate sa theina. A pau ciang pau thei ci pen pau nuam lo, mudah ci nai ve. Tua bang mihing pen mi lian a, mi kician a vantung gam tung dih piang ngei lo dih ve. Kong siang gen ni, a pau thupi a sai keng, lungsim kawi, tuate a vat kha mihing. Maw. A mi mudah, a sum deih, tua tawh kibang. A mi mudah, a thatang deih, tua tawh kibang. Kong gen nop, tun tai ning maw. Pasian mi khat a nuntakna tawh, a sisan tawh en ina a thu khel. Mi tampi tak tena Pasian a thu khel ngei lo ci ve. Na khel lua, tun lak ding ken. Kumpi Masa a lian 13, a neu 1 pan a 24. Israel-te kamsangpipa ci, a min kial lo hi takah. Samuel zong hi thei, a gang kial lo ci gel lo ding. 24na ciang en ding, a neu 4 pan, Kumpi Masa a lian 13, a neu 4 pan 24. Amah mi tom gel le, mi that ding le, mi kawk ding le, mi kikhelsak ding le, mi thuhilh ding, Pasian vangliatna tawh a paisak pen Pasian thu mang lo tak ciang amah si lehtat lian. A kawksuk lian le kumpipa na nial pah, a nial le kumpipa khut keu lian. Tua ciang tom gel leng kumpipa na tawngpan kik, thum kik ina kisik a tak cianga. Ciamteh, i kisikna a man le i nuntakna a man a piang kik. A man kei le kisi ai ve. Party zong tua dan mah. Bangzah taka na sem ni ti gente thupi lo, i lungtang a kikhel kei le sep theihna pen Pasian ai ve. Sem thei lo ding e. I kam tawh sem ding ci gen kaikai. I lungtang ah zuaupi, dah a puang, uisanpi om leh kingah lo sem thei lo ding. Pasian tuni in ah nang gualzo ding hong ci zongin ah, na lungtang a hoih laitak a gualzo ding hong pia. Zuau tawh, uisatna tawh, dah a puang tawh, nianpi tawh kidim lecin Pasian a thu khel lian ding. Kumpi Masa lian 13, a neu 4 pan 24. A neu 24na sungah kamsangpa si ta. Pasian amaute tui dawn kenla, tom gen leng, Cian phan ken, ngian tawm ken, kong piak van na sum zon nan, an zon nan nei ken a ci ve. Putek zo phuak khat khem zo pah, kia khat gawh a nek leh lampi hum pi na kan piat lum. Pasian thu khel maw khel lo? Tun a thukhelna a sim sim kei ning. Isaiah hih kong gen nopna in ah, mailam cianga tu tawh kum 5 ciang mi a kitel kik ding vai ahi zong, kum 10 ciangte ahi zong, leitung hun bei mah hi mi ma, pawlpi sung panmun nei, minam sung panmun nei, minam makai dingte ahi zong, kuakua zong mihing khat hi min, vantung ngam i tun teitei nadinga deihsakna lianpi tak tawh hoih taka hanciam a, hih sungah bang thu hiam ciah tuni a tuam vivel a a la khia hi ngei. I Pasian kammal, mihaute thu hi lo, mipilte thu hi lo, zuauphuakte thu hi lo, mihatte thu hi lo, mihaute mipilte thu hi lo, Pasian kammal. Mihaute thu nai 10 ka gen sangin ah Pasian kammal second khat gen leng pen manpha zaw cih pen kin thei. Mipil mihatte thu second khat nai 10000 ka gen sangin ah Pasian kammal minute khat gen leng thupi zaw cih kin thei. Na khuak ciam ciah. Mihaute thu khawng gen se ken, mipilte thu gen ken, mihatte thu gen, bangmah thupi lo tuate. Pasian thu a kician takin ah leitung na pian zawh na thei ngei hia, na gen ngei hia, a kician a vekin na gen nuam hia, na gen ngei hia, na za ngei hia, na mu ngei hia? Tua kei leh hih bekbek tawh buai zaw in mihing khat na hi leh. Siang gen ding hi. Isaiah a lian 38 a neu 1 pan 5. Hezekiah kumpipa a lungtang man nawn lo, a sisan puak man lo. Isaiah pai lian, si ding, kithawi, na zi na ta, na innkuanpih, na neihsa teng khempeuh hoih takin ah vaikhak bawl, koi zah nong ta ding cih na innkuan sung limtakin puah. Nang si ta ding thu pia. Hezekiah kumpipa na sa lua, kisik lua, kap ziahziah, thu a ngelh leh Pasian hopih kik. A kamsangpipa Isaiah pai kik, sisak lo ding, a khan kum 15 khanto kik ding, si lo ding, hing kik ding, gensak leuleu. Ciamteh, Isaiah 38 a neu 1 pan 5. Pasian i lungtang tawh kisai, i sisan paizia tawh kisai, i suailan, i duh, i ut tawh kisai a, a thu khel a ve. Tuni kumpi sem ding ci-in ah thu a pian kamsangpa sawl zongin ah, zing ciang den ciang ah a gel khit phei tun ah, kumpi ka sep leh kumpi khan ah tua nu tawh lumkhawm ding, tua pa pai leh tua pa tawh lumkhawm ding, tua bang sum gu ding, cian pha ding, zu olim pen tawh dawn ding ci-in ah na khensat ta, na ngaihsutna a pai a kipat kamsangpa pai kik ding ve. Nang si ding, sem zo lo ding ci pah ding ve. A dan tua dan a ve. Okay? Tun, hoih tak na ngai maw. Thu tampi tak pai ding tuni. Pasian kammal bek pai ding hi. Samson zong Pasian Israel mite a honkhia dinga thahna valna kong pia hi, Israel mite honkhia in, ci-a thu pia. Tom gen ni. Thukhente lian 13 a neu 3 pan 5. Thukhente lian 13 a neu 3 pan 5. Israel mi teng khempeuh a honkhia dinga Pasian Samson tungah hatna vangliatna pia. A hang lawbaw. Guih seh kham theih. Zu le za kipan bangmah zang ken. Numei tawh kithuah ken, bangmah hih ken, hoih takin siangtho tak nungta in. Lenggah zulte, zo zulte, huaite, sapit huaite, bia cihte bangmah mah dawn ken, tete hih ken. A siangtho nungta in, na sam le na multe metbet ken, tente brekdate a kici himhimte na tungah omsak ken. Law pia. Thukhente a lian 13 a neu 3 pan 5. Thukhente a lian 15 a neu 15 pan 16. Hat ci taka hat, tai zong siam. La hi a kha guh a sisa khat a guh man viusa kitom ziau leh a galte 1000 thakhat a that lian. Hun tomno sung khatah 1000 that zo amah kian. Ciamteh, thu a man laitak Pasian in ah ama sungah hah vangliatna guang. Ciamteh, hoih tak ciamteh maw. Pasian a thu khel lo cih tawh zaguk sia, sumgu sia, uisan sia, dahpuang sia, ngian sia tan khemkhem ding. Khel cih ta khel a thu. Ka sisan a man kei leh, ka ngaihsut a man kei leh khel pah lian a ve. A man leh khel leuleu. Tua si ding laitak a a om mi khat pen a kisik leh damsak a khel a ve. Bang hanga na hoi lo nga, a mawhna hanga na ci pen Jesu gen a ve. Johan lian 5 A neu 14 en le cin. Tangvalpa aw, hih natna pen na mawhna hang i tak ciangah dam ta teh, na mawh kik ai leh hih sang a nasia zaw thuak ding ci pen a pia law pen Jesu ahi ve. Johan a lian 5 a neu 14 sim. Kum 38 liphiat pul natna tawh, cancer tawh a lum cipa pen bang hang ci en le cin, a mawhna hang ci Jesu gen a ve. Mawh nawn ken, tua ken thuak ding ci ta. Tun Thukhente a lian 16, a neu 20 pan 21. Thukhente a lian 16, a neu 20 pan 21. Samson a zang huk ta, su khat lel ta. A su tungah, a nawi tungah, a lu tattat, a khut tattat, kilawnglawng tak cianga tua nunah na hatna bang hiam hong gen in. Hong it kei teh, khemkhem teh ci gengen ta. Tua leh ka sam at tan in, tua leh ka hatna bei ding hi ci ta. Tua hanga a hatna bei hi lo ve. A taka Pasian thu mang lo, tua hanga a hatna bei ve. Pasian na sam mel lo ding a ci ve. A sam tungah hatna om hi lo. Pasian kammal a thu a lo. Pasian na sam mel thei lo ding, na sam na multe hi min pen tan thei lo ding a ci a lo pia ka ve. Tua cianga tua suhuk lel tak khat hi thu manga. Ai tak cianga a sam at tan lian. Tua tak cianga a galte Philistine mi teng pai ta, a tunga pai na phek sak kitom leh lawmte lau lua a leng hi zia. Tua cianga at tan khin ta. Tua nu pen thau lan zi tak cianga a galte sam sim bo tun a hatna bei tan ci ci. Samson na galte pai hi a ci leh tua lian tak cianga Pasian ama sung pan taikhia ci tektek a ve. Pasian in amah a nutsiat lam Samson in thei lo hi ci a ve. I hat le Pasian hang, thumaana i nuntak le Pasian hang, vanglakna i neih le Pasian hang, i hauh le Pasian hang ci pen limtaka zakta a, a thu donga nisim i nuntak kei leh tuzana hauhna le hatna vanglakna pen zingsang khuavak ciang amah khat om nawn lo. Ciamteh. A galteng pai lian. Phaksa kitom lian leh a galteng phaksa mit dawp pah lian. Khelkhia. Samson hat nawn lo. Man lian. Pasian thu khia maw khia lo. Tua kipat Samson suakta ci om nawn lo. Si suak. Ciamteh. A tomin. Tun Pasian a thu a khelnate lak dih ka ve. Paikhiatna a lian 16, a neu 35 pan 36. Paikhiatna a lian 16, a neu 35 pan 36. Pasian Israel mite pen Egypt gam pana mite simmawh bawl siata sangkah thei lo, panmun nei thei lo, hausa nangawn a sem thei lo a, bawngcing, tuucing, vokcing, an huan puan sawp beka a kikoih cipte pen lakhia, kong honkhia dinga, mi lian kong bawl dinga, an lim pen tawh kong vak ding a cip pana lakhia ta. Kum 40 vel mana tawh an huan sak lo, puan sawp sak lo, suan khak tampi tak nei sak, cidam sak, cina sak vet lo, kuamah teek sak lo, si sak lo, lai ve. Hote ngai, Paikhiatna a lian 16, a neu 35 pan 36. Kum 40 vel an nangawn huan sak lo, a kuang zong sawp sak, an huan sak, lawlvak sinsen kum 40. Ciamteh. Ciamteh. Tuate pen a that kik, a tungsak lo pa pen Pasian a ve. Dawi hi lo pi. Khel ba khel lo. Na ui kho tawh mi khem nawn lo. Lai Siangtho sum zonna nei lo. Na gilpi a ding zang lo. Mi zi mi tanute ban lukna ding zang lo. Pawlpi sum gukna ding zang lo. Mi namdang gensiatna ding zang lo. Mi pawlpi gensiatna ding zang lo. Hoih ta ciamteh. Mi kilemsak ding, mi nam kilem lote kilemsak ding, pawl puakhamte a kilemsak ding, innkuan puakhamte a kilemsak ding, unau puakhamte a kilemsak ding, a cinate a damsak ding, dawite a hawlkhia ding, tua ve Lai Siangtho pen. Ciamteh. A man lote a pholak ding, a mante a pholak ding, a lawi ve tua. Tun, hoih ta ngai, hoih ta ngai vua maw. Tua pen a hang tampi takte lakah Gamlak Vakna a lian 20, a neu 7 pan 15. Aaron le Moses in thu mang lo. Makai, gam makai le pawlpi makaite thupit mahmahna le a lauhuai dan limtakin ah hiang dawk ta ve. Pasian ah Israel mite dangtak lo ta, cina ding thei lo, kiko kei. Pasian in ah Aaron le Moses kiangah, na ciangkhut uh tawh Israel mite mai-ah kong thupiak bangin gamta un. Na ciangkhut tawh thu pia in. Dawt in a ci ve. Hua ta siam thei bo maw. Dawt in a cih pen tua bek a la thupiak pen. Tua tawh lungkim lo Moses Aaron hong kiliansak ta. Lungsim kawi nei ta. A mite tai mang. Pasian tai a sawl lo pi e. Na mite tui duh tak ciang ah na ciangkhut tawh tua suangpi dawt in a ci ve. A mite tai mang. Simmawh bawl, kiliansak, Satan tai kaw tai lo, lei cu meh lei a cih dan ang pau kaka tau. Tua cianga Pasian cih banga dawt nawn lo. A mite neu uh ve tak ciang tua cianga deih taka sat suk a ciangkhut tawh. Mi ve sa tak ciang Pasian, hei! Moses, Aaron, note nangawn Kanaan gam na mu ngei kei ding hi. Ka thu ka khel ta hi ci maw ka ve. A mite hong tung lo. Ciamteh. Pasian cih banga dawt ziau ding a ve. Thu hilh ding ci lo. Dawt tui phul ding man ta. Tua ciang dawn ding amau lungdam ding. Pasian tawh lungdam ko ding hi ziau a ve. Dawt lo, a mite tai, simmawh. Amau vangliatna nei tak ciang a vangliatna nei lote simmawh mang ta. A mite dang kei va sin i deka thum kei pen tai mang. Simmawh bawl ta. A unau vua. Tua cianga Pasian piak kammal pen mangngilh ta cianga dawt a cih dawt lo, sat a cih cianga amau thahatna dan khat a piang tawh kibang ta. Tua cianga Pasian heh ta. Kawlte pa heh kawk ni ci ta ve. Note mahmah in zong Kanaan gam na mu ngei kei ding uh a, na sik kha kei ding uh hi, samsiatna tung ta. Moses, Aaron Kanaan gam zuan kha lo. A tom kong gen hi maw. Koi ah, Gamlakvakna a lian 20, a neu 7 pan 15 sim. Tun Pasian tektek in Aaron that hi zen ve. Leitung a siampi a kici a piang masa penpen dinga Pasian a teel Aaron pen Pasian teel lai ve. A that Pasian. Cikinah kuan gen ngei. Na sim kha ngei hia? Na ngai. Gamlakvakna a lian 26. A neu 65na sungah kuamah mah lutsak lo. Nun tapa Kaleb tawh Joshua tawh tua tegel bek mipi cing kum cing sa tawh sungah tua lote naupang numei pasal a kici lungtang a nei nai lo, no beh ko beh, no pawl ko pawl ci lungtang a nei thei nai lo, a nu a pa thu a nial thei nai lo, tuate bek lutsak. Tuate Kaleb le Joshua i tegel bek. A dang kom lut lo maw. Gamlakvakna a lian 26, a neu 65. Korin masa lian 10, a neu 5 pan 11. Tua sungah tua hun laitaka numei pasal no beh ko beh, no pawlpi ko pawlpi, nang tawh kei tawh lumkhawm ni ci lungtang nei a, tua bang lungtang a ngaihsun thei teng khempeuh a veka Pasian that. A ngaihsun khempeuh hi. A ngaihsun theite hi lo. A ngaihsunte, a utte that. Tua ciangin ah Aaron tektek Pasian a thahlupna. Gamlakvakna a lian 20, a neu 26 pan 29. Pasian in ah Moses kiangah na sanggampa Aaron hong sam to ven ci ve. Bang hang that? A hang zong gen lai ning maw. A hang ko gen kei liam lo. Gamlakvakna a lian 20, a neu 26 pan 29. Moses kiangah na sanggampa Aaron sam to in. Tom gen leng, amah siampi kisemsak nawn kei ding hi. Hih mual tungah sam to inla, tua ciangin ah amah zaw lai ding a tapate a pon suahkhia inla, a tapate zong siahsak in. Tom gen leng, hing khawi kei ning ci ve, tua ciangin that. Pasian that Aaron. Tua bang hang that hiam? A thatna hang zong i et kul lai. Paikhiatna a lian 32, a neu 1 pan 7. Tua ciang sim. Paikhiatna a lian 32, a neu 1 pan 7. Bang hanga i Pasian Aaron that? Aman dawi bia kik ta. Thu ngena Pasian kiang hun la lo. Mipite lungkim ding ut, Pasian lungkim ding ut lo. Mipite cim lua hang. Moses kote lamen thei nawn hang. Muan tak kei, lamen tak kei sawt lo ta. Eite hong makaih ding Pasian sang bawlsak ken. Tom ka leng. Okay, na soi khi soi bit bate, lakia, le taute, bawlsak ding bawl. Tua ciang Aaron Kure tua a bawlsak bawng milim bia ta. Tua khin tak lian taka zu hong dawn ta uh. Tua ciang hong kilu uh. Tua ciang Moses thukham 10 mual tungah la hong tuaksuk tak cianga Moses heh lua. Kitom mang pah. A thukham suang khong vat kham mang lai. Tua cianga tua sung teng mahmah Pasian ah Paikhiatna Siampi Laibu Gamna Vahnate sung lim en leu cin, Moses tung bekbek a Pasian a thu nih vei khel a ve. Ciamteh, mite lungtang a kiniamkhiat a, a thu man le a upadi nemsak, a sial le khauhsak Pasian. Ciamteh, Aaron Pasian a thahna gen kik ding hi. Gamla Vakna lian 20, a neu 26 pan 29. Bang hang that hiam? Paikhiatna lian 32, a neu 1 pan 7. Bang hang that hiam? A Pasian laih ta. Suai lai-in bawng milim bawl, aman zong bia ta, tua ciang zu dawn ta, tua takah a min kiat lo tak ciang a mangpa lian ding, hong kilu ta uh ahi ve, kilu ziahziah. Tua pen hilhcianna sungah i et tak cianga, i Korin masa lian 10, a neu 5 pan 11 sim le cin, tua takah hilhcianna i Paul un ah, tua hun laitakin ah Pasian a Kanaan gam pana a pusuaksak mite pen hong kilu tak ciangin ah, ni khatin ah 20000 le, hong sim pak ning maw? Hong sim sinsen ning e, tua leh mipite in ah tel ding. Korin masa lian 10, a neu 5 pan 11. Ahi zongin amaute a tamzaw tungah Topa lungkim lo ahih manin gam sung tengah amaute luanghawm kithehsang hi. Amaute tungah a piangte khempeuh eite adingin hilhkholh nading ahi hi. Amaute bangin a sia i gamta kei ding hi. Amaute pawlkhat in a biak bangin milim i bia kei ding hi. Dena Aaron in a khut tawh a bawl milim a biak uh. Tua a genna. Tun Lai Siangtho in an ne zu ne dingin mite tu a, tua khit ciangin a lam dingin a tu hi na ci hi. Tua pen a kilutna uh hi ta hi pen. Amaute pawlkhat bangin numei tawh paktatna i gamta kei ding hi. Ni khat thu in mi 23000 a si uh hi. Amaute pawlkhat bangin Topa i zet kei ding hi. Hih a zet pen Moses tung thei lo. Ni 40 sung Pasian tawh maitak kimu a tentan pia tak cianga, Topa in lai pia tak cianga, tua pen, tua takah mipite phun tha. I Moses koi tak, koi lam pai hiam, bang hih hiam, muan tak kei, thupi kei, ma tak i Pasian ning bawl pak ci tua cianga, amau teng kilungtuak in ah Aaron makai a sem maw. Aaron in dawi bia ta. Tua ciang Pasian that. Gul in amaute na tulum hi. Amaute pawlkhat bangin Pasian i phunsan kei ding hi. Vantung mite in amaute na sunlum hi. Leitung beikuan hun sungah a om eite adingin hih thupiangte i etteh ding thu hi a, eite hilhkholh nadingin lai sungah a kiciamteh ahi hi. Kician mahmah hi. Pa ta kha sun min than pa tawh tangtan. Nang le kei hilhkholhna. Amau bangin ah i kiluk leh, amau bangin ah Pasian i laih leh, Pasian laih cih tak ciang a thu mang lo, thu ngen lo, lai sim lo, ut bang nungta zaw den, tua pen Pasian laih a khiatna. Tun a paipi pawlkhat ta lai ning maw. Pasian a thu khel. I lungtang, i mithek, i sisan paizia. Tedim pau pau thei pau nuam lo, Kawlpau pau thei pau nuam lo, bawngsa zuak, puan zuak, van zuak in ah Kawlpau pau thei, Tedim pau pau thei, Mangpau pau thei. Pasian thu gen ding tak cianga, minam vai gen ding tak cianga, Tedim pau pau thei lo. Ui dawi. Sum ngah nading bawngsa zuak thei. I Tedim pau tawh. Tedim pau hoih pen ken a ci lo. Hih tawh kisai bekbek a hell mi tam mi tak tu ding. Lai Siangtho Tedim pau kikhen a tak cianga Pasian Tedim pau teel cihna hi ve. Na theih dih uh. Nop kei san leu cin, Tedim pau tawh sermon le a dang tawh sermonte tungtawna mi a kikhel kua tamzaw en leu cin, a dangte ah mi khat a kikhel leh Tedim pau tawh pen teng 10 a kikhel a ve. Ciamteh. Hoih ta ciamteh. Tedim mi cih bang om thei lo, Tedim beh cih bang om thei lo. Tedim pen leitang min. Tua Tedim leitang sungah minam kip teng, tua teng khempeuh zat dinga Pasian a piak Tedim pau. Gen kei ding. Tedim khua mi bangzah om? Kei Tedim min a ci ngam na om leh gen leu cin. Nang na kham khua koi tak? Saizang maw? Mualbeng maw? Vangteh maw? Lamzang maw? Gentehna. Tedim pen sawt nai lo pi e. Kum 200 kim hi pan. I kham khuate kum 500, kum 400 kim ahi ve. I pianna khuate en leu cin. Mualbem kum 500 kim pha ta. A dang pha nai lo, kei theih sinsen. Tedim kum 200 kim bek pha. Tonzang kum 200 kim bek pha. En leu cin. Tua ka cih nopna, pau pen Tedim pau le Mizo pau pen a tuam vilvel a, a thupi deuh ding a Pasian a bawl cih pen i theih ding kisam a. Tua zang nuam lo pi a, thei gige a thei lo kineihte pen hell tung ding khatna. Misiang gen ding hi. Pasian thu pen mi tampi takte theih ding a gen ding hi. Tedim pau pau thei pau nuam lo te ta dawi sik em sa bang. Kawl pau pau thei, Mang pau pau thei, Tedim pau pau thei lo. Khamtung pan khangkhia, ui dawi, thak kiu dawi te ve. A pau nuam lo, a pau thei lo hi lo. A kinei e. A Tedim la du sa thei. Tedim Lai Siangtho sim thei. A gen ta gen, gen thei lo kinei pen dawi pia tua. A kinei khe me. Dawi ngian e tua. Nte siam tau hia. Bawngsa zuak thei Tedim pau tawh. Lai Siangtho i Tedim pau tawh gen nuam lo. Zu zuak thei Tedim pau tawh. Su zuak thei Tedim pau tawh. Zang zuak thei Tedim pau tawh. Pasian thu tak cianga Tedim pau tawh gen nuam lo. Dawi e tua. Number 4 zuak thei Tedim pau tawh. Kawl pau tawh. Mang pau tawh. Pasian thu tak cianga, i minam thu tak cianga Tedim pau tawh gen nuam lo. Dawi pia tuate. Tuate leitung a bel dong mel peken, panon peken. Khak tanin. Kong siang gen ni. Zumoi mahmah. Kei Tedim pau sang mi hi lo ka, kei Teizang mi ka ve. Ka Teizang pau sanga pualam a Tedim pau sa ding Pasian hoih sa cih thei ka ciang. Ana hanciam a sim tantana a pau ka ve. Del se mu ya. Bawngsa na zuak ciang, kelsa na zuak ciang, voksa na zuak ciang, puan khat sa dah, kunza na zuak ciang, zu na zuak ciang, Tedim pau na pau thei tantan bele. Pasian thu gen ding pau thei lo kini. Pan mun. Tua ciang gen mai ning. Tun. Na sum ngah nading ciang Tedim pau pau thei. Pasian thu le minam vai a thupi taktak na gen ding tak ciang Tedim pau pau thei lo. Kini. A kini khen a pau nuam lo na dawi pi na ve tua. Na khanga vangam tung ngei lo ding. Ezekiel a lian 9, a neu 6. Pasian a teel makaite, vantung mite Pasian paisak, thatsak lai lai ve. Kua thang a si ding ci. Ha? Tua taka Israel makai, biakinn mai-a a kikum teng thatsak. A lo a tan hong ci lai lai. Amaute that masa hong ci lai lai. Pasian a thu khe le. Bang hang, nek tung a ding ngian bek kikum ta uh. Huh ding, makaih ding limtaka hoihtaka. Ezekiel a lian 34, a neu 1 pan 5. Makaite sep ding pen gamtatsate gamtat a hoih dong limta hilh ding. A dam lote thu kisak ding, damsak ding. A zawng lote huh ding, panpih ding. A lo tua dan a ve. Tua bang na sem kei uh hi no, nek tung bek sem uh te ci ve. I Pasian gen a ve. Ezekiel a lian 34, a neu 1 pan 5. Hoih ta sim. Ezekiel a lian 9 a neu 6na sungah Pasian in ah vantung mite sawl, thatsuk bo leitungah mi gena lote ci. Tua kuate that masa mawk ding Topa ci a dot tak ciang. Tua Israel biakinnpi mai-a makai thu kikum teng thatsuk ziau lel un, amaute pan pan un ci mawk a ve. Thatsak pah. Ciamteh Ezekiel a lian 9 a neu 6. Tua makaite mah that masa. Tua ciang a dangte hong that. Okay? Pasian thu khel ka cihna maw? A thu khel. Kumpi masa a lian 3, a neu 1 pan 13. Solomon. Pasian na, kumpi masa a lian 3, A neu 1 pan 13, 15. First Kings chapter 3, verse 1 to 15. Solomon. Pasian in nang sang a hau zaw, a pil zaw, thunei zaw leitungah kuamah ka piangsak nawn kei ding hi, cih thu ahi ve, kamciam pia. Kumpi Masa lian 11, a neu 1 pan 11. Pasian Solomon samsia ta, a thu khel. Na mu hia? Ka thuciam bangin na nungta kei a, nangma phuahtawm tawh nungta ta, zi 1000 bang na nei a, dawi na biak kik ta hi, nang le kei kisai nawn lo, kong samsia ding a, nang hong that ding, hong sim ding, galhat ka bawl ta ding hi, na en Solomon, a ci Pasian a ve. First Kings chapter 11, verse 1 to 11. Ciamteh, Kumpi Masa lian 11, a neu 1 pan 11. Solomon a samsia le galpi a, a do kik pen Pasian a ve. Khel maw, khel lo thu. Tun tua teng khempeuh a tawpna tun maw. Minute 3 sung man ning hi. Pasian thu a khelna. Piancil a lian 6, Piancil a lian 9 en. Noah tawh Pasian thuciam. Tui tawh ahi a, huihpi tawh, mei tawh ahi zongin ah, leitung samsia le susia nawn kei ning ci a kamciam bawl ahi ve. Ciamteh. Judah lian 1 a neu 7. Noah te hun lai gamtat nuntak zia a neite tuate mah bang kong that ding. Pasian gen leuleu. Noah te hun lai mah banga mite piangta tun. Pop bangin ah numei le numei a kilu ding, pasal le pasal kilu ding zong aman amen pia. Ta duh ba phaya cia support tai ven. YouTube a khen leu cin. Manglai in ah pop sports the same sex ti le cin. Pop sports the same sex. A kibang, neih le neih a kibangte kilu dingin ah pop in ah hanthawn hi, tha pia hi, cia leitung bupi nation gen ta hi. A man kan news cih tuate ve. A pawlpi lo, mi khat a gen ciang, ciamteh. Uikhawk tawh. Pop a le pop hi le lai ve. A pawlpi sungah a deih lo, a nel a si ngam zong Phadate om veve. News mah pat gen uh. Ciamteh. Thu ka gen tak ciangin ah a khen a, mi khat ka gen leh amah hi lel. Maw. Peter nihna a lian 2 a neu 1 pan 6. Peter nihna a lian 2 a neu 14 pan 21. Sodom le Gomorrah le Piancil a lian 6 Noah te hun lai mah banga lungtang le nuntak zia a neite pen tuate mah bangin Jesu in kong pai kik teh kong that khin ding ci. Matthai lian 24 a neu 9 pan 51. Piancil a lian 19, 18 le Piancil a lian 6 Noah te hun lai, Sodom Gomorrah hun lai. Tuate mah banga a nungtate, tuate mah bang lungtang sisan a neite pen kong pai kik tak ciang tuate mah bang kong that ding, Jesu gen. Luka lian 17 a neu 26 pan ah 37. Piancil a lian 6 Noah hun lai, Piancil a lian 18, 19, Sodom Gomorrah hun lai. Tuate mah bang lungtang sisan a neite pen, tua bang nuntakna a kibangte pen kong pai kik tak ciang tuate mah bang kong that ding. Hilhcianna. Luka lian 17 a neu 32. Na phawk ding un ah kong pai kik tak ciangin ah Lot zi na etteh un. Ama nuntakna lungtang bang a neite tuate mah bang kong that ding ci. Ciamteh. Lot zi in a pasal thu mang lo. Pasian thu mang lo. Pasian ama kut e that. Mihing takpi ci khuam a piang. Hi zen a mi. Pasian a thu a deih bang khel. Nang na up leh na innkuanpihte vangam tung ding ci khawng pen dawi kammal lai tua pen. Tua bang hi thei lo. Hoih taka i patta a innkuanpihte i zawh leh tung thei bek a ve. Hoih taka patta i zawh kei tung thei lo ve, kisai lo ve. Kei ka tu leh kei amah tu amah kisai lo. Jesu kammal tua. Mi nih lum khawm khat kila ding, mi nih na sem khawm khat kila ding, lam pai khawm khat kila ding, nih in ah an sua khawm khat kila khat cian ding cih pen Jesu gen. Lentohna repsia. Luka 17 a neu 32 pan 37 sim lecin. Matthai 24 a neu 36 pan 50 sim lecin. Nih sem khawm, lum khawm, lam pai khawm kisai kei. A man kila ding a, a man lo kila lo ding. Jesu gen. Matthai lian 7 a neu 21 pan 23. Topa hong ci khempeuh vangam tung lo ding. Ciamteh, kamsang, mi zen a damsak dawi hawlkhia. Meigong tagah tampi tak kem, mi huh ziahziah, panmun lianpi tak nei. A gol pen, a neu pen zong a vek a sem. Gamtat sia tak ciang vangam tung tuan lo ding Jesu gen. Johan a lian 5, a neu 29. Na gamtat sia, thokik bang mi khempeuh, thokik tan sisak. Vangam tung ding le hell khuk tung dingte, hong en nuam ing ei, check ta. Na social, na ID, na passport, na mapung te teng la, check ding, na background check ding. Na cawng pen check ding ta. Nang na gamtat sia, hell pai kik. Nang na gamtat hoih mai vangam pai, Jesu gen. Johan a lian 5, a neu 29. A dang pah nai lo. Jesu gen, kigen, ki. Luka lian 18 a neu 8. Kong pai kik tak ciang upna nei mi ka muh ding pen haksa mahmah ding hi ci. Jesu gen. Tua upna pen bang? Nang hong neipa, hong bawlpa, na cinat ciang damsak thei cih kammal pen mi a hi. Nang na nei hiam tua? Thu ngen na, na dam ngei hiam? Lettuih. Na gilkial laitakin an hong kipuak ding thu ngen in ah, na thu ngen laitak an kipuak ngei hiam? Na inn sum ding, na mawtaw sum ding, na pon leina ding sum ding a kisap laitak, na zato paina ding sum a kisap laitak, thu ngen ah na kong kiu in ah phone kiset in ah sum kipia ngei hiam? A man lian in ah, nang thungetna tetti a thauhtha a man kan na ngah ngei takpi hiam? Na bil ah hopihna aw a man takin na za hiam? Tuate na neih kei leh upna na hi lo. Nang le nang a kikhem. Ciamteh, ciamteh. Upna cih pen a si thei lo Pasian pen mu thei, aw za thei, tua ciang um lua. Amah si thei lo, ken mu ngei takpi, ken aw za ngei. Ka lai sai cia bang thu piang zongah lau thei lo tentana tua upna hi ve. Koi ah, Johan a lian 1 a neu 51. Johan a lian 5 a neu 37 pan 38. Johan a lian 6 a neu 40. Johan a lian 10 a neu 26 pan 27. Korin masa a lian 15 a neu 5 pan 8. Jeremiah a lian 33 a neu 3. A tomin. Sawltak a lian 3 a neu 6. Marku a lian 16 a neu 17 pan 18. Mark chapter 16, verse 17 to 18. A umte a ci. Dawi hawlkhia ding, mi cina damsak ding. A umten limtakin a up leh Jesu le vantung mite pen mu ding. A umten Jesu min tawh thu pia ding mite dam ding. Jesu gen. Tuate i neih kei leh upna le i kisai te lo. Them zong kisai lo. A tawm a tam. Mi a ding kul nai lo. Ei innkuan ei pumpi hotkhiat zawh nading. Mi cina damsakna. Inn sungah natna damsak theihna. Dawi hawlkhiat theihna. Zu le za tawh kidiahcip innkuanpihte kikhelsak zawh theihna. Vangliatna Pasian hong piak kei leh, en amah um lo tak ciang a man pia lo, i up leh hong pia. A lo. Pasian a tua hi. Maw, upna cih. Hoih ta ciamteh. Pasian na, i sisan, i mithah, i kampau, i duh, i suailan, i lunggulhte tawh hong en in ah tua tawh kisai a, a thu khel den. A tawntung a zawng ding mi khat amah khansiat Pasian pia lo. A tawntung hau ding pia lo. A tawntung cidam ding pia lo. A tawntung thunei ding pia lo. A tawntung a amah gualzo ding pia lo. A thu a man le a zawng khat, a cina khat, a genthei khat honkhia ding. A man kei le a lawhcing khat lei denna ding Pasian dan tua hi. Ciamteh, vantung mite lei a denna dawi cih min a vawh pen Pasian a ve. Ciamteh, nang le kei a kibang tua lian. Peter nihna a lian 2 a neu 4 pan 6 a tomin tua tak en lecin. Judah a lian 1 neu 7. Peter nihna a lian 2 a neu 4 pan 6. Judah a lian 1 neu 7 en lecin. Vantung mi na hi ung, leitung mi na hi ung na. A thu a mang lote hell a den nading le a thatlum dingin Pasian kiging cih pen Pasian gen. Ok. Pa ta Kha Siangtho min thanan pahtawina tang ta hen. Hih thu tawh kisai in ah mi tampi tak tu zong kum 5 ciang ah meikuang lui kik ding cihte ahi zong, a tuamtuam ahi zong, a lui dan ding ngaihsun ken. Na khuak, na sisan kikhel in. Tua le Pasian nang sem thei pan ding. Nang idea zang ken. Na kalkawm na kem zo hiam? Na lawl na kem zo hiam? Na ngian bulomtang, dawi ngian, dahpung ngiante na khel hiam? Hazatna, mite panmun piak nop lohna. Tedim pau pau thei pau nop lohna. Mi khua, mi tui, mi beh, mi pawlpite muhdah venvanna. Nang sem thei lo, mi awn nuam lo. Nang theihilh nuam lo cih lungtangte. Dahpuang ngianpite na neih lai a sep dan ding khawng mite khen a gen a, Pasian nang deih lo ding e. Del sem tau hia. 2025 ciang meikuang lui dan ding khawng gen, kawm gen kei un. A nuntakna en un. Mi deihsak le a nuntakna thupi tak nungta takpi hiang en leu cin. Zogam buppi ah pau nam bangzah om. Tuate pen tua party sungah zat theih dingte zangin a pattah makai kei le ek hi le lo tua. Ama u le nau bek, ama beh bek, ama khuapi bek, ama sanggamte bek a koih nuam le daw hi, mi san daw hi, ciuh daw hi. Tua bangte metang pia thei lo ding. Ama innsung pau bek. Tom gen ni. Makai ding ci pen Tedim pau ana pau nuam ding. A siam kei zong a lawi ve tua pen. Hih i Pasian a kammal thupi om lo ve. Pasian kammal pen Tedim pau bek tawh kiat hi ven. Pasian thukimpih. A dang tuamtuamte pen ama ut thu tawh a thei lo, Pasian thukimpih hi peuhmah lo. Kong sin gen a ve, kong it man a ve. No kei lo san leu cin. Pasian thukimpih tawh Pasian a at khiat pen Tedim pau tawh ahi ve, Lai Siangtho. A dangte thupi lo hi lo. A zat nading munte ah mipi mai zat ding pen Pasian a piak pen Tedim pau. Inn sungah ei i pianpih pau. Hota ciamteh. Nga zu zuak ciang Tedim pau pau thei, gen kei dih a tawpna. Sara na zuak ciang pau thei, number 4 na zuak ciang pau thei. Sum ngah nading pau thei. Zi na zon ciang pau thei, pasal na zon ciang pau thei. Pasian thu gen ding pau thei lo. Minam thu gen ding pau thei lo kini dawi. Hel to ding.